Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн сӗт фестивалӗнчи хӑш-пӗр экспозиципе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Ун хыҫҫӑн Инди куравӗнче хатӗрленӗ сюжет эфира тухӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта. Ыран тӗл пулӑпӑр, тепре тӗл пулччен. Чипер юлӑр. Сӗт, турӑх, тӑпӑрч, бифилент. Йӗпреҫри сӗт империйӗ 18 тӗрлӗ юр-вар кӑларать. Вӗсене пурне те сӗт фестивальне килекенсем тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Питӗ тутлӑ. Эп сметана ҫисе пӑхрӑм. Илтӗмӗр. Творог ҫисе пӑхрӑм. Тоже питӗ тутлӑ. И топленое молоко. Питӗ тутлӑ. Питӗ-питӗ килӗшрӗ. Кӑна эпир рекламӑпа тахҫанах итленӗ. Ҫавӑнпа питӗ пысӑк тав вӗсене, ҫак продукцисене кӑларакансене. Тути енчен килӗшрӗ, тути енчен. Самое, самое главное. Вот пирӗн хулана Ҫӗнӗ Шупашкара сахалтарах пырать вӑл вӗсен продукци. Килекен чухне кунтан илсе каятӑп. Кооператив шӑпах халӗ хулари пасарсемпе лавккасене кӗрес шутлӑ та. Сӗт импери кооператив 2008 ҫулта Йӗпреҫри сӗт завочӗн никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Ӗҫ-пуҫ мӗнпур оборудование ҫӗнетнинчен пуҫланнӑ. Сӗте ҫӗнӗ йышши технологисене пӑхӑнса тирпейлеҫҫӗ кунта. Тутлӑ турӑх е кефир тӑвиччен чи малтанах лайӑх пахалӑхлӑ сӗт кирлӗ. Ӑна Канаш, Йӗпреҫ районӗсенчи хуҫалӑхсенчен тата уйрӑм ҫынсенчен пуҫтараҫҫӗ. Типӗ сӗтпе пачах усӑ курмаҫҫӗ. Кунсерен 10 тонна сӗт тирпейлеҫҫӗ, ӗҫ калӑпӑшне те, ассортимента та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Акӑ Бифилент, Сӗт империйӗ, Бифилайф наукӑпа производство пӗрлешӗвӗпе пӗрле кӑларнӑ ҫимӗҫ. Вӑл икӗ тутӑллӑ, бананпа 120 хутӑшӗ тата хура сливӑпа тыр-пул хутӑшӗ. Бифилент питӗ тутлӑ, пылак, унсӑр пуҫне вӑл тата организмшӑн та усӑллӑ. Кунта пилӗк тӗрлӗ бифидобактери. Вӗсем иммунитета ҫирӗплетеҫҫӗ, вар-хырӑма ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ. Операци хыҫҫӑн организм вӑй илнӗ вӑхӑтра тата ачасемшӗн уйрӑмах паха вӑл. Пӗртен-пӗр асӑрхаттару ҫеҫ. Бифилента уҫнӑ хыҫҫӑн холодильникре пӗр талӑкран ытла упрама юрамасть. Ҫакӑ унта чӗрӗ бактерисем пуррипе ҫыхӑннӑ. Тутлӑ турӑх ҫимӗҫе те кашниех тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Ӑна ӗлӗк-авалхи рецепта пӑхӑнса хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл мӗн тери усӑллине пирӗн асанне-кукамайсемех пӗлнӗ, хакланӑ. Тутлӑ турӑх ӗҫес килнине ирттерет, тутӑ тытать. Курава килсе курайманнисем те сӗт империйӗн ҫимӗҫӗсене тутанса пӑхма пултараҫҫӗ. Вӗсене Йӗпреҫри, Канашри, Комсомольскинчи, Ҫӗмӗрлепе Вӑрнарти тата ытти районти потребсоюз лавккисенче сутаҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакансем вара магнит лавккара тата пасарсенче туянма пултараҫҫӗ.